Dan ini situasi terkini lapak Kali Lanang. Ini yang bawah warung. Ini dulu tempat mancing liar lesehan. Sini kita coba lumut. Ini dari Mas Wiwid Purwokerto ya ini. Ini SP1 ini. Kita coba buat mancing ya. Nanti kalau mau ada yang mau pesen, nomor Mas Wiwid saya taruh di kolom deskripsi. Ini seperti ini lur. Jelly drink. Ini pesan di Mas Wiwid Purwokerto. Oke, kita coba buat mancing lur. Moga nanti dapat babon haup-haup. TVKl. TVKl Mas. Terminator. Masih semangat berjuang. Oke Mas. Strike Nila. Yang segini ya. Segini. Poin segini. Satu ya. Nonton setia guys. Yang semangat. Dan kopi. Wow. Emang apa sih nggak boleh? Sombong amat. Hai. Oke. Saya lagi di rumah nih guys. Jangan lupa like, comment, and subscribe.
Pemula langsung strike nih bro. Well